Mtima wa mbuye wako ukukonda iwe ndiye wako Ndiye wakuona ngopirira. Mtima wa mbuye wako ukukonda iwe ndiye wako Ndiye wakuona. Tikulandireni pa pologalamu yathu ino yakudziwa Baibulo Langa, ndipo pa tsiku la lero muli ndine m'bale wanu Vinjero Gondwe. Tikumbukire kuti pa pologalamu yathu ino pafupifupi kwa masabataso 10 ambuyo takhala tikuphunzira kuchokera buku limeneli la Numeri, ndipo takhala tikuona maphunziro ambiri kuchokera buku limene la Numeri, makamaka pofuna kuphunzira pa ulendo wa ana a Israeli pamene amachoka ku Egypt kupita dziko la malonjezano la Kanani. Timaonamo mmenemo kuti pali zinthu zambiri zovuta zimene ana a Israeli anakumana nazo. Zina amakumana nazo zinthu zoti amachita kuzipangitsa dala okha kuti akumane ndi zovuta zoterozo, chifukwa choti amatha kukhala anthu amene aphwanya lamulo la Mulungu. Ndiye pa tsiku la lero tikhala tikupitirizabe kuona pa ulendo wawo pamene anayamba kuchoka ku Egypt kukafika ku Kanani, ndipo tikhala tikuona kuphunzira buku limeneli mu la Numeri, makamaka mu chapter chake cha 25 verse yake ya 1 mpaka verse yake ya 15. Tipezanso kuti tsopano apa kuyandikira tsopano kuti alowe mzinda wa Kanani, komabe zovuta zooneka kuti siziwatherayi chifukwa cha khalidwe lawo ngati anthu. Mulungu anayesetsa, Mose anayesetsa, koma anthu amene ana a Israeli tipezabe kuti mavuto ambiri akutha kukumana nawo. Ndiye mu chapter mmene mutipezamo kuchimwa kwa ana a Israeli, makamaka tionapo zokhudza mafano komanso zokhudza chigololo chimene anachita, ndipo ndi mavuto awiri amenenso Mulungunso anakwiya nawo, ndipo Mulungu anawalanga chifukwa cha zochitika zawo. Tikumbukirenso kuti pamene tikuchoka tikulowa mu chapter 25, tikuchokera ku nkhani ya Balamu ndi Balaki amene amafuna kutemberera Israeli. Ndipo tikuona tinaphunziraponso phunziro lathu lambuyo lija kunena kuti pamene amafuna kutemberera, koma temberero lija limakhala mdalitso kwa ana a Israeli. Chifukwa chake ndi chani? Palibepo munthu amene angatemberere munthu amene Mulungu anamudalitsa. Tinaonapo mphunziro lathu lambuyo pamene limaona. So tikamaona chapter ichi tikumbukire zimenezo, kuti Balamu ndi Balaki ayesetsa kuti Israeli athe kutembereredwa, athe kupeza mavuto, koma tikuona kuti zalephereka. Ndiye tikuonabe kunena kuti chapter 23 verse yake ya 8, pamene maona paja kunena kuti munthu amene Mulungu anamudalitsa palibe pamene angamutemberere. Timaziona buku limene la Numeri chapter 23 verse yake ya 28. Komabe sipanatenge nthawi pamene Israeli wapulumuka ku zimenezo, tikupezabe Israeli kuti akuchimwa. Tikaona chapter chake cha 25 pa verse yake ya 1, timapeza kuti Israeli akuchimwabe. Ndiye ngakhale tikuona kunena kuti Balamu ndi Balaki analephera kutemberera Israeli, koma sipanatenge nthawi Israeli anachimwabe. Koma anachimwa chifukwa chake ndi chani? Ndiye timaonabe kunena kuti Balamu pamene analephera kutemberera Israeli, koma anabwera ndi plan ina imene tingatchule mwina ngati plan B, chifukwa anaona kuti tayesetsa koma munthu uyu aone kuti takanika, ndiye tingamupeze bwanji tsopano kuti no ameneyi asokonekere ndithu. Choyamba timaona chapter chake cha 25 verse 1 mpaka 5, anabwera ndi plan imeneyi ya mafano. Tiyende amene kuphunzira kuchokera buku limene la Numeri chapter 25 kuyambira verse yake ya 1. Pamene tikufuna tiyambe Numeri chapter 25 verse yake ya 1, tikumbukire ndithu kunena kuti Israeli Mulungu pamene amayamba ulendo wawo anawasankha ngati mtundu wosankhika, ndipo Mulungu anawawuza kunena kuti anali samayenera kukakwatirana ndi amitundu ina. Timazionanso buku limene la Ezara chapter chake cha 9 verse yake 10 mpaka verse yake 12, zimene Ezaraso anayankhula ndithu kudzudzula ana a Israeli kuti sizoyenera kuti inu muphatikizane ndi amitundu ina, sizili zoyenera kuti mutero. Chifukwa chake ndi chani? Nthawi zambiri pamene munthu wabwino akukhala pakati, akuzungulidwa ndi anthu oyipa osafuna kuchita chifuniro cha Mulungu, nthawi zambiri munthu wabwino amavutika. Ndipo osafuna kuti avutike, nthawi zina munthu wabwino amangosiyanso zabwino zija kuyamba kuchita zinthu zofanana ndi anthu amene amuzungulira. Ndiye Mulungu amafuna kuteteza Israeli kunena kuti si chinthu cha nzeru kuti inu amene mumandidziwa ine muzikaphatikizana ndi anthu amene ine sandidziwa. Ndiye chanzeru chimene mungachite ndi kusakwatirana nawo, kusatenga ana anu kukwatirana ndiwo, kapena inu kukwatiwa kapena kukwatirana ndi ana awo. Ndiye Mulungu anaona kuti izi sizoyenera ndithu, ndipo Mulungu anaona kuti nzosayenera. Komabe Israeli ngakhale izizi anawawuza kuwachenjeza kwatero, monga mmene tanenera, unali mtundu umene nthawi zambiri kusunga lamulo la Mulungu umavutika. Zimawavuta kuti asunge lamulo la Mulungu. So chapter yake ya 25, pa vesi yake ya 1, tione zimene zinachitika. Ndipo Israeli anakhala msitimu, ndipo anthu anayamba kuchita chigololo ndi ana akazi a Mowabu. Ndipo pamene Israeli akukhala kukonzekera kuti alowe mu dziko la pangano, akuti anayambano tsopano kuchita chigololo ndi anthu a Mowabu. Ayamba kuyanjana ndi mtundu umene Mulungu anawuza kuti asatani uja, musayanjane nawo. Ndakuti ayiwala zonse zija zimene Mulungu auza, ayiwala zovuta zimene akumana nazo posamvera Mulungu. Apa akachitanso chimodzimodzi. Apulumuka kujaku pamene Balamu ndi Balaki amafuna kuti awatemberere, koma zalephereka, koma akalowabe mu zimenezo. Ndiye tikuona tsopano pa vesi yake ya 2 zimene anachitanso. Pa vesi yake ya 2 akunena kuti, popeza anayitana anthuwo adze ku nsembe za milungu yawo, ndipo anthuwo anadya nagwadira milungu yawo. Ndiye tikuona kunena kuti, tikumbukire kunena kuti Balamu ndi Balaki anayesera kutemberera koma walephereka. Ndiye tsopano apa akugwiritsa ntchito anthu ena kuti, popeza tayesera njira iyi, bwanji imene tichite, mupite mukayitane abwere adzapange nawo nsembe zathuzi, adzagwadire nawo milungu yathuyi. Chimene ankafuna ndi chani? Ankadziwa kuti awo akangogwadira milungu ino ya mafano, Mulungu wawo wakwiyira, ndati Mulungu wawo walanga ndithu, zikuti zitani. Chifukwa chake chani? Akhala kuti asemphana ndi Mulungu wawo. Ndatazo kuti tayesera kuwapangira izi, kuwapangira izi, talephera, koma apa pokha apa akangovomera kubwera, Mulungu wawo wawalanga. Ndeti kupeza kuti anthu amene amowabu anayitana Israeli kuti tabwerani tidzachite limodzi pano ngati zinthu zabwino, kuti tabwerani tidzalambire limodzi pano. Israeli wayiwala lamulo la Mulungu, akupitani. Ndipo verse 2 tikupeza kuti atapita pamene paja anagwadira milungu yawo. Pa vesi yake 3, pamenepo Israeli anaphatikana ndi Baal Peori, Yehova anapsa mtima pa Israeli. Pamene Israeli anangophatikizana ndi milungu ina, akuti Mulungu anapsa mtima. Ndiye kuti zimene amafuna zija anayesetsa kumutemberera koma zakanika, koma anadziwa kuti akangovomera apa Mulungu wawo wakwiyira. Ndapa tikuona kuti Israeli atangogwadira ndi mafano, Mulungu anapsa mtima kuti aa, inu Israeli, pa zonse zija ndakhala ndikuchitirani zija, apa mwatsala pang'ono kuti mulowe dziko la malonjezano, basi mukapeze kuti mugwadiranso fanonso. Pa vesi yake ya 4, pa vesi 4 akunena kuti, ndipo Yehova anati kwa Mose, gwira akulu onse a anthu nuwapachikire Yehova pali dzuwa poyera, kuti mkwiyo wa ukali wa Yehova uchoke kwa Israeli. Verse 5, ndipo Mose anati kwa oweruza a Israeli, iphani yense anthu ake adaphatikana ndi Baal Peori. Ndiye Mulungu ananena kuti, Mose, chimene uchite ndi chinthu ichi, langa onse amene anakagwadira milungu ina. Mose sanazengereze, anawuza akuluakulu a Israeli, anawagwira anthu onse amene anakagwadira kumeneko ndipo anawalanga. Komanso china chimene tikuchiona apa chonena kuti zikuonetsa kuti sanali Israeli yense, zikuonetsa kuti panali Israeli ina sanapiteko, koma panali ena otengeka kuti atiye tipiteni, tiye tipiteni, anapita kumeneko. Ndipo pamapeto pake zotsatira zake zimenezi, akuti Mulungu anamuuza Mose kuti gwira onse tialange, alangidwe, muwaphe. Ndipo akuti zimenezo zinachitikadi. Ndiye kuti ena otsalira aja aona kuti azathuwa chawaphetsa ndi chani? Chawaphetsa nchifukwa anapita kukalambira milungu ina. Mulungu sanagwirizane nazo, Mulungu sanakondwe nawo anthu amenewo, ndipo zotsatira zake chilango chinawapeza. Ndiye kuti otsalira aja amaona kuti nafenso tikadzachita izi zili ndi zotsatira zake ndithu. Ndiye kuti tikuona kuti tchimo loyamba limene Israeli akuchita ndi chimenechi, akusiya lamulo la Mulungu, akukapembedza mafano, zimene zikumkwiyitsa Mulungu. Papeto pake tikupeza kuti onse amene anachita zimenezo analangidwa. Itatera athera choncho, tikhoza kumati apa ndiye basi Israeli waphunzira, koma dikirani muone zimene anachitazo. Sipanatenge nthawi yayitali. Tione pa vesi yake ya 6. Pa vesi yake ya 6, ndipo taonani, anadza wina wa ana a Israeli Nabwera naye mkazi Midiyani kudza naye kwa abale ake pamaso pa Mose ndi pamaso pa khamu lonse la ana a Israeli, pakulira iwo pa khomo la chihema chokomanako. Anthu anakalirabe kuti azizawo aphedwa, apa zimene Baibulo likunena. Koma sipanatenge nthawi, wina akubweranso akunena kuti ine ndapeza mkazi uyu. Ndati mwina amafunsa kuti mkazi wampeza kuti andi Midiyani. Ndiye tangowaganizirani kuti ena akulira, kulira sikunathe, fa vesi kufotokoza kuti ena anali akulirabe pa makhomo pa chihema chawo. Anthu akulirabe, misozi sinathe, kenako wina akubweranso ndi zake tsopano. Ndikamaona vesi iyi imangondikumbutsa nkhani ya Yobu. Nkhani ya Yobu ndi nkhani inanso imene ukamayimva, ukamayiwerenga m'Baibulo, imakupatsa maganizo ambiri kuti ndakakhala ineyo bwezi nditati chani kapena nkanatani. Chifukwa nkhani ya Yobu timapeza kuti tsiku lina kunacha ndithu kwabwino, koma panambobwera mauthenga posakhalitsa. Ziweto zanu zonse achawalanda, ana anu ukuzatere, ukusowa kuti zapanga chika chakuti, ukusowa kuti zatere. Pamene wina akumaliza kufotokoza, wina soya kutulukira, wina akudzatere, wina soya kutulukira. Nditi Yobu anali popumira. Apanso ndimangodzifananiza vesi iyi ndi ngati nkhani imene ili ya Yobu, chifukwa Israeli akulira, akulira kuti Mulungu wapha anthu amene anatsanira chifuniro cha Mulungu. Zona ndithu amene olangidwa, koma anthu akulira chifukwa ena anali abale awo. Koma asanamalize, misozi inakali m'maso, wina akubweranso ndi zake kuti inetu ndiye taonani tsopano ndakonda koma mkazi uti, ndakonza koma mkazi ameneyi Midiyani. Ndikukhulupirira kwa anthu amene amadziwa chifuniro cha Mulungu, anasiya kulira za imfa ya zawo, anayamba kulira za uyu tsopano, chifukwa chonena kuti akudziwa kuti uyunso kumene akathere uyu, kumene azake ajaso atani athera kucha. Nthawi zina pali nthawi zina zimene munthu umalira chifukwa chomumvera chisoni munthu. Zimene achita uyuzi ngakhale sakudziwa kutsogolo kwake, koma zikathera mwakuti. Ndi apa tikupeza kuti Israeli anthu akulira, akulira, koma wina akubweranso ndi zake. Ndiyoti mavuto sakutha pamudzi pamene palinganene choncho. Verse 7, pamene Finihasi mwana wa Elieza mwana wa Aaroni wansembe anachiona, anauka pakati pa khamu natenga nthungo mdzanja lake. Anthu anakalira, wina akubwera ndi zake, akuti Finihasi mwana wa Elieza, mwana wa Aaroni wansembe, ataona kuti munthu wabweranso ndi mkazi wa mtundu wina, akuti iye chimene anachita anangotenga nthungo yake, lupanga lake, kuti iwe, ife anthu pano tikulira zakuti zakuti, iwe udzikapanganso izi. Nthawi zina zimangondikumbutsa mwina ina mnaonapo pamalo pena pamene mwina pachitika zovuta, pali maliro, koma pamatha kuchitika mwina anthu ena akulankhula zosadziwika kapena kuchita zinthu zosadziwika. Naonapo mwina anamalira kapena anthu kugwira munthu amene uja kumenya, kuyiwala zoti pamaliro, koma ife zimene wachita uyuzo kuno kuti uyu afuna kuti amenyedwe. Nthawi zina mwina ena mnaonapo zinthu ngati zimenezo, anthu amamenyana. Nde uyunso Finihasi ataona kuti ife tikulira izi, uyu akubweranso ndi zinthu zina zonjezeranso mavuto pa moyo wathu. Finihasi sanachedwe, anatenga lupanga lake, nthungo lake anatenga kuti afuna apange nalo chani. Pa vesi yake ya 8, natsata munthu wa Muisraeli mhema, nawamoza onse awiri, munthu wa Muisraeli ndi mkaziyo m'mimba mwake. Pamenepo mliri unatseka kwa ana a Israeli. Ndiyoti tikuona kunena kuti sanachedwe Finehasi anati wabwera ndi mkazi uja ali kuti? Ali muhema umo. Akuti anapeza amene uja, anangotenga nthungo yake ija wabaya onse, onse anafera pomwepo. Chifukwa ndi chani wachita izi? Adziwa kuti ichi ndi awa ndi mavuto ena awa. Sitinamalize kulira, koma uyu asabwerenso ndi zina pano, asasokonezenso ndi zinthu zina. Anaona kuti ndi chinthu chofunikira kuti pamene taona kuti pali vuto lisachedwe kuchitapo kanthu. Anaona choncho kuti ndingati ndikirire uyu umene wabwerera ndi mkazi, winanso atsatira ziti, Wina sakatenga wake, wina sakatenga wake, wina sakatenga wake. Ndili pamene anthu tikuwalola kuti atere, ndili pakhala chipwirikiti pamudzi pano. Nalo aa, izi tisazilole kuti zitero. Mwachangu anapita kukatenga nthungo yake ndi kuwabaya. Tikadzaona pa vesi yake ya 9 akunena kuti ndipo akufa nawo mliri ndiko 24,000. Finihasi atamubaya munthu uja nkuwapha, pa vesi 8 akuti mliri unatseka kwa ana a Israeli. Awatere Mulungu anatumiza mliri kwa ana a Israeli. Ndipo pa vesi 9 akunena kuti anthu 24,000 namene zinawakhudza ndipo anafa. Pachitika zinthu ziwiri zikuluzikulu apa. Ana a Israeli anakalambira mafano, Mulungu walanga. Uyunso akubwera ndi mkazi waphedwa, koma chifukwa cha zochitika zake anthu enanso 24,000 ena anafa, amene ndikhulupirira nawonso anachita zimodzimodzi. Mulungu anawalanga. Ndiye kuti tikuona ndithu kunena kuti Mulungu samagwirizana nazo anthu osafuna kuchita chifuniro chake. Mulungu sanagwirizane nawo, sizinamusangalatse kuti zitero. Ndiye tikuona kuti Mulungu anawalanga motero. Ndiye tikuona zinthu ziwiri zimenezi zinaphetsa ndithu anthu ambiri. Zitatere tsopano pa vesi yake ya 10 mpaka na vesi yake ya 15 timapezano tsopano kuti Mulungu ndi ana a Israeli pakhala pangano la mtendere tsopano. Tikumbukire zonse zikuchitika pamene Israeli afuna kulowa mu dziko la lonjezano la Kanaani. Ayandikira ndithu, ayenda ndithu zaka zambiri, akuyandikira kuti adzilowa tsopano. Komabe mavuto sakuwasiya. Mavuto ali pambuyo pawo. Pa vesi yake ya 10 mpaka 12 akunena kuti ndipo Yehova ananena ndi Mose nati, Finihasi mwana wa Elieza, mwana wa Aroni wansembe, wabweza kuzaza kwanga kwa ana a Israeli, popeza anachita nsanje ndi nsanje yanga pakati pawo, kotero kuti sindiwatha ana a Israeli nsanje yanga. Pa vesi 12, chifukwa chake nena, taonani ndimpatsa iye pangano langa la mtendere. Ndiye Mulungu akunati poti Finihasi anapanga zimenezo, ayi, wandibwezera. Sindawononga ana a Israeli ndi nsanje yanga kuti ndawonongeretu ayi. Koma popeza Finihasi anatero, ndiye chimene ndichite tsopano, ndipanga pangano la mtendere. Pa vesi 13, ndipo lidzakhala kwa iye ndi kwa mbewu zanu zakumtsata pangano la unsembe wosatha, popeza anachita nsanje chifukwa cha Mulungu wake, anawachitira ana a Israeli chowatetezera. Ndiye Mulungu akumuwuza Mose kuti umuwuze Finehasi chinthu ichi, pa zimene wachitazi wachita chinthu chabwino, ndipo ndidzampatsa ndipo akunena kuti pangano limene lili la nsembe nkwa iyeyi komanso kwa ana ake. Chifukwa chake ndi chani? Wapanga zimene ine ndimafuna kuti apange, komanso zachitidwa bwino. Chifukwa ndikapanga ndine anakatha Israeli, koma chifukwa cha iyeyi Israeli satha. Wangochotsapo yekhayo amene anali olakwa. Ndiye tikuona kuti pa zinthu ziwiri zimenezi zinachitikira Israeli, anthu ambiri anafa, zinabweretsa mavuto ambiri. Ndipo poona zimenezi mwina munthu akhoza kuti nanga ifeyo tsopano lero tikhoza kuphunzirapo chani? Pali chani chimene ifeyo tingaphunzirepo pamenepa? Pali maphunziro ambiri amene inu ndine tingaphunzirepo pamenepa. Phunziro loyamba, tizindikire kuti Mulungu amatikonda, koma pamene Mulungu amatikonda sizimatanthauza kuti Mulungu sangatilange. Baibulo limaphunzitsa ndithu momveka bwino, munthu amene Mulungu amamukonda amamulanga. Ambiri mwina ndife makolo, mwana wathu timamumenya osati ife timadana naye, mwana wathu timamulanga osati ife timadana naye, koma ife timamukonda. Ndiye nthawi zina anthu timaona ngati kuti Mulungu sangatilange chifukwa kuti Mulungu amatikonda, koma chikondi cha Mulungu nzoona chimafunadi kuti tilangidwe. Tikupeza Israeli amene analangidwa osati kuti Mulungu adana naye, koma kuti Mulungu amamukonda. Phunziro lachiwiri chimene tingalipezeponso apa ndili: Mulungu amafuna kuti ife tisaphatikizane ndi anthu amene sapanga chifuniro chake. Tikati tione, Israeli anawalanga ifo anaphatikizana ndi mitundu, anakwatirana ndi mitundu, anapanga mafano ndi anapembedza ndi anapanga mafano kupembedza ndi mitundu ina. Kenaka Mulungu analanga. Mulungu samafuna kuti ife tiziphatikizana ndi anthu amene safuna kuchita kapena sapanga chifuniro chake cha Mulungu. Nthawi zambiri anthu amene sapanga chifuniro chake cha Mulungu ndikophweka kutipangitsa ife ofuna mapanga chifuniro cha Mulungu kuti tigwe, kuti tichimwe. Tiyeni tiphunzirepo chitsanzo kutipatsa Mulungu, sibwino kutero. Chachitatu, pali phunziro lonena kuti ngakhale tili mu m'bado wokhotakhota, ndi zotheka munthu kupanga chifuniro cha Mulungu. Tangomuganizirani Finehasi. Finehasi ataona anthu zimene achita, sanachedwe anatenga lupanga lake, nthungo yake, kukapha anthu amene sanachite chifuniro cha Mulungu. Anakakhala tinakhala nafe, mwina tinakangoziona, kungozisiya. Koma chimene amafuna tiphunzire, afuna kuti tikaphe anthu osachita chifuniro cha Mulungu? Ayi. Koma chimene afuna chonena kuti pamene ifeyo tili mu m'bado wokhotakhota, nafenso tiphunzirepo zikutheka kukhala ife tokha ofuna kuchita chifuniro cha Mulungu. Nthawi zina pali anthu ena amene amapanga zinthu ife kuti aliyense akutero. Ukayang'ana uku, awa akutero, awa akutero, awa akutero, ndi ah, nanga ndipanga bwanji ndekha? Nanenso ndingotero. Koma Finehasi anatipatsa chitsanzo kuti ziko zotheka kuzungulidwa ndi anthu ambiri koma kukhala wekha wochita chifuniro cha Mulungu ndi zotheka. Zitsanzo tili nazo. Sipokhapo, tiyenera kuphunzira kuti tchimo lili ndi zotsatira. Ambiri timafuna kuchimwa, ambiri timapanga zinthu zolakwika, koma sitikhala okonzeka kulandira zotsatira. Ambiri sitikhala okonzeka. Nthawi zina umapeza anthu ena zimene akuchita, mwina akuba, koma safuna kugwidwa. Akagwidwa, nthawi zina timaona amalira, amadandaula, "Ndithandizeni ine," chifukwa anali osakonzekera kulandira zotsatira, koma afuna kupanga zinthu zolakwika. Tchimo lili ndi zotsatira ndithu. Inu ndi ine tiziganizire, chifukwa tchimo lathu, machimo athu ali ndi zotsatira. Ndiye tikuona kuti maphunziro alipo ambiri, komanso phunziro limene tingaphunzirepo ndili: Mulungu safuna munthu okhala opanda mbali. Chifukwa chani ndikuonanso phunziro limeneli? Israeli amene odziwa kuti Mulungu alipo mmodzi, amene opembedza Mulungu mmodzi, koma anasiya Mulungu wawo ukapembedza milungu ina. Amaona ngati akapembedzanso Mulungu kumeneko, osadziwa kuti Mulungu sizili choncho. Mulungu amayika ndithu njira imodzi yoti anthu timpembedzere. Awa amapembedza, amati amapembedza Mulungu, Israeli amapembedza Mulungu, koma Mulungu akuona kuti kukapembedza kumulakwa Mulungu kumeneko, sitipembedza kumeneko, kupembedza ndi Mulungu. Ah, pali anthu ambiri masiku ano amene amakhulupiriranso chimodzimodzi kuti akuna kulikonse okhoza kupembedza Mulungu, koma apa kutipwitsa kuti ayi, sizili choncho. Kwa Mulungu kupembedza ndi kumodzi. Phunziro linanso imene tingaphunzire ndiloti pali anthu ena amene amatiyitana ngati abwino, koma afuna tisemphane mchifuniro cha Mulungu. Awa anthu awa pamene amayitana Israeli kuti, "Bwera mudzapembedze ndife," Israeli amaona ngati awayitana zinthu zabwino, koma pero pake chinachitika cha anapeza mavuto. Pali anthu ena nthawi zina amatiyitanira zinthu, mati zinthu ngati zabwino. Muno ukapeza afodya, ukapeza anthu amowa, nthawi zina amati, "Ah, ndilibe ndalama ine yoti ndingagule mowa." "Ah, tabwerani, tidzakugulirani, osadala nkhawa zanu, ife tilipo." Ndadzakodi akozoneka ngati akuyitanira zinthu zabwino, koma zili zinthu zolakwika, zikakupezetsa mavuto. Ena amatha kuyitanira umene mwina akazi kumene kapena amuna, kuti mkazi uku, kuti tukamamuna uku, kafuna wakuti iwo kamaona mati, "Akoma azanga amandikonda awa, ah, ah, zanga koma ameneyi," koma akutiyitanira ku zinthu zimene zidzatipangitsa udane ndi Mulungu. Ndeti ntioneni zinthu zina zimene anthu amatiyitanira. Amatiyitanira zinthu zotani? Ndi chinthu chofunika kuti tichiganizire, chinthu chofunika kuti tichione. Izi ndi zimene zimene timafuna tiphunzirepo kuchokera buku limene la Numeri chapter 25, verse yake ya 1 mpaka verse yake ya 15. Pa pologalamu yathu ya tsiku limene ndine m'bale wanu Vinjero Gondwe. Tikumbukire, pologalamu imene amatipatsira ndi Lilongwe School of Biblical Studies ku Mitundu ku Lilongwe. Kufikiranso nthawi ina, Mulungu akudalitseni nonse. Amen. Mtima wa mbuye wako ukukonda iwe ndiye wako. Ndiye wakuona ngopirira. Mtima wa mbuye wako ukukonda iwe ndiye wako. Ndiye wakuona.